bienvenue. Guten Tag und herzlich willkommen. Aujourd'hui, nous allons parler du chandelier. Heute möchten wir gerne vom Leuchter reden. Le chandelier. Eben von dem Leuchter. Le chandelier se trouvait dans le lieu saint, Und eben der Leuchter hat sich im Heiligen befunden. au côté sud. Auf der Südseite. Et Dieu avait donné une instruction bien particulière sur le chandelier. Und Gott hat eine ganz genaue Aufgabe gegeben für den Leuchter. Vous voyez bien comment c'est. On voit 6 branches et une 7e au milieu. Aber man sieht eben 6 Arme und eine in der Mitte. Et tout cela Und all das était fait d'or. war aus purem Gold gewesen. Donc Dieu avait demandé à Moïse, Eben, Gott hat in Moses verlangt, tout ce qui est dans le lieu saint, le lieu très saint, alles, was am Heiligen und Allerheiligsten ist, devait être fait d'or. muss aus purem Gold sein. Pourtant, tout ce qui était à l'extérieur Und eben alles, was ja draussen war, était fait d'airain. im Vorhof, war aus Bronze. Dans Exode 25, In 2. Mose 25, versets 31 à 33, Vers 31 bis 33, Dieu donne bien les caractéristiques que Moïse devait respecter. hat Gott die Punkte gegeben in Moses, die er muss respektieren muss. On voit les 7 branches. Man sieht eben die 7 Arme. 7, c'est le chiffre de la totalité. Eben 7 ist ja die Zahl von der Perfektion. Et on voit dans Exode 25, Und in 2. Mose 25 sehen wir, verset 37, Vers 37, où Dieu précise que tu dois faire 7 lampes. eben, wo Gott sagt, du musst 7 Lampen machen. Et nous pourrons voir dans le livre d'Apocalypse, Und das sehen wir auch in Offenbarung. qu'on voit dans le ciel qu'il y a ces 7 lampes. Und eben, wo man sieht, im Himmel hat es auch 7 Lampen. Quand nous ferons le livre d'Apocalypse et le sanctuaire, Wenn wir mal machen, die Offenbarung und das Heiligtum, vous verrez que c'est impossible de comprendre le livre d'Apocalypse sans le sanctuaire. werden Sie sehen, dass man unmöglich die Offenbarung auslegen kann, ohne dass man das Heiligtum mitbezieht. Tout est fait sur le langage du sanctuaire. Weil alles ist auf den Spruch vom Heiligtum basiert. Et Jean voit 7 lampes. Und eben, der Johannes sieht 7 Lampen. Quand Dieu avait dit à Moïse de faire le sanctuaire sur la terre, Und eben, wo Gott hat in Moses den Auftrag gegeben, das Heiligtum zu machen auf c'était der la Erde, copie du véritable qui est dans le ist es ciel. ja nur eine Kopie vom Richtigen, der im Himmel ist. Donc lisez le livre d'Hébreu si vous voulez, le livre d'Apocalypse. Eben, könnt ihr mal das Buch vom Hebräer lesen. Vous verrez comment il explique cela. Könnt ihr sehen, wie er das dort erklären. Donc les 7 lampes Eben, die 7 Lampen symbolisaient les 7 esprits de Dieu. symbolisieren die 7 Geister Gottes. D'Apocalypse chapitre 1 par exemple. In Offenbarung 1 zum Beispiel On nous dit la révélation de Jésus. heisst ja die Offenbarung von Jesus Christus. Mais dans le verset 4, Aber im Vers 4 on dit Jean aux 7 églises. eben sagt ja Johannes an den 7 Kirchen, Que la grâce et la paix soient avec vous. dass Gnade und der Frieden mit euch sein soll. De la part de celui qui est et qui était et qui vient. Eben von dem, wo war, wo ist und wo kommt. Ça, c'est le Dieu le Père dont on parle. Das Ici. ist Gott Vater, wo man hier redet. Après, il dit de la part des 7 esprits qui sont devant son trône. Und eben von den 7 Geistern, die vor dem Thron sind. Et de la part de Jésus-Christ. Und eben hier redet er von Jesus. On voit les 3 ici. Da sehen wir alle 3. On voit le Père, Wir sehen den Vater, on voit que les 7 esprits qui sont devant son trône, wir sehen die 7 Geister, die vor dem Thron et sind. on voit Jésus-Christ. Und wir sehen Jesus. Pourquoi les 7 esprits? Wieso die 7 Geister? On a vu que le chiffre 7 est le chiffre de la totalité, de la perfection. Wir haben gesehen, dass die Zahl 7 ist die Zahl von der Perfektion. Lorsque Jésus est venu sur la terre, Wo Jesus auf die Erde ist gekommen, il était rempli de 7 esprits. war ein Gefühl von 7 Geistern. La prophétie d'Ésaïe 11 nous dit Die Prophezeiung von Jesaja 11 sagt uns, que un rameau sortira du tronc d'Ésaïe, parlant de Jésus. eben dass, Parlant de la prophétie que Jésus devait venir d'Ésaïe, eben, dass Jesus muss aus dem Geschlecht von Jesaja. Isaïe, Jesaja. dans le père de David. Eben der Vater von David muss Jesus dann... Parce que Oh, Jésus est un descendant de David. weil Jesus ist ja Pas David ici. ist ein Nachfahre von... Donc, dans la prophétie d'Ésaïe 11, Bei der Prophezeiung von Jesaja 11 on nous dit qu'il y aura l'esprit de l'Éternel sur lui. heisst, es wird der Geist von Gott auf ihm sein. J'ai souligné pour que vous voyez bien. Vous Ich habe es comptez. unterstrichen, dass ihr es genau seht. Donc, l'esprit de l'Éternel 1, Eben, erstens der Geist von Gott. l'esprit de sagesse, Der Geist von der Weisheit. l'esprit d'intelligence, Der Geist von der Intelligenz. l'esprit de conseil,
Eben der Geist vom Rot, esprit de force, der Geist von der Kraft, esprit de connaissance, der Geist vom Wissen esprit de crainte de l'Éternel. und der Geist von der Ehrfurcht Gottes. On voit les 7. Da sehen wir die 7. Quand Jésus est venu sur la terre, il était rempli de la plénitude du Saint-Esprit. Wo Jesus auf der Erde war, war er erfüllt von der ganz Fülle vom Heiligen Geist. Il dit dans Luc 4, In Lukas 4 sagt er, l'Esprit du Seigneur est sur moi. der Geist Gottes ist auf mir. Et on sait très bien Und wir wissen genau, que dans le chandelier, dass in dem Leuchter il fallait l'huile pour que ça puisse briller. hat es Öl gebraucht, dass es leuchten kann. Donc Jésus devait être rempli du Saint-Esprit pour être la lumière. Eben Jesus war auch gefüllt vom Heiligen Geist, um das Licht zu sein. Dans Jean 9, Eben in Johannes 9 il dit je suis la lumière du monde. sagt Jesus, ich bin das Licht von dieser Welt. Dans Jean 8, In Johannes 8, 12 12, il dit je suis la lumière du monde. sagt er, ich bin das Licht von dieser Welt. Donc qu'est-ce qui a permis que Jésus puisse vivre quand il était sur la terre? Was hat erlaubt, dass Jesus auf dieser Il Welt était kann rempli du leben kann? Er Saint-Esprit. war gefüllt vom Heiligen Geist. Il était baptisé du Saint-Esprit. Er war getauft vom Heiligen Geist. Sa vie était constante avec le Saint-Esprit. Sein Leben war andauernd mit dem Heiligen Geist verbunden gewesen. Mais nous allons continuer. Aber jetzt gehen wir mal weiter. Dans Lévitique 24, In 3. Mose 24, verset 2, Vers 2, on nous dit que l'huile qui devait être dans le chandelier wird uns gesagt, das Öl, das in der Leuchte wird eingefüllt werden, devait être de l'huile d'olivier concassée, écrasée. eben muss von Oliven, die man hat zermalmt sein. Donc on devait écraser Aber- l'olive, Die Oliven müssen zerdrückt werden. broyer. Eben zermalmt. Donc pour obtenir l'huile d'olive, Olivenöl zu haben, on broie d'abord l'olive. muss man zuerst die Oliven zerquetschen. Et la Bible Und eben die Bibel considère Jésus comme l'olivier, la branche d'olivier. tut ja sagen, dass Jesus ist der Olivenzweig. Est-ce que c'est un hasard? Ist das ein Zufall? Vous vous souvenez dans Luc 22, Könnt ihr noch erinnern, in Lukas 22, le verset 39, Vers 39, Jésus allait sur le mont des Oliviers. ist Jesus ja auf den Berg der Oliven gegangen. Pour faire quoi au mont des Oliviers? Was hat er dort gemacht? Et Matthieu 26 Und Matthäus nous 26 dit qu'il allait à Gethsemane. sagt uns, er war zu Gethsemane gewesen. Que veut dire Gethsemane? Was heisst das Wort Gethsemane? Gethsemane, si vous partez dans notre application Venez Raisonnant, Aber wenn ihr schauen in unsere Applikation Venez et Raisonnez, Gethsemane veut dire Gethsemane heisst, le pressoir à huile. dort, wo man das Öl pressen. Donc, Jésus-Christ, Jesus, on sait que c'est à Gethsemane qu'il a souffert, wir wissen, in Gethsemane hat qu'il a été écrasé. er gelitten. Et on voit clairement par ce moment Und wir sehen genau an dem Moment, que Jésus-Christ, dass Jesus, à Gethsemane, il est écrasé. dort ist er zermalmt worden. Et il est, comme l'olive devait être écrasée, So wie die Oliven muss zerquetscht werden, pour que nous puissions obtenir de l'huile. dass wir eben Öl haben können. Dans Ésaïe 53, on nous dit qu'il devait Yes. être frappé de Dieu, Eben Jesaja 53 sagt uns, dass er wird geschlagen werden von Gott. broyé pour que nous recevons le Saint-Esprit. Zermalmt, dass wir das Heilige Geist bekommen. C'est pourquoi Éphésiens 4, verset 8 nous dit, Wegen dem Epheser 4,8 sagt uns, c'est quand Jésus est monté qu'il a fait le don aux hommes. wo Jesus ist aufgegangen, hat er Gnade gegeben den Leuten. Quel don nous avons reçu de lui? Was für eine Gabe haben wir von ihm bekommen? Le don du Saint-Esprit. Eben die Gabe vom Heiligen Geist. Il y a une diversité de dons, Es hat verschiedene Gaben vom mais le même Geist, esprit. aber ein Geist. Et c'est pas pour rien que Und nicht für nichts. dans Jean 7, In Johannes 7, verset 37 à 39, Vers 37 bis 39, on dit l'esprit n'était pas encore, der Geist war noch nicht gewesen, parce que Jésus n'avait pas encore été glorifié. weil Jesus ist noch nicht verherrlicht worden. Dans Jean 14, In Johannes 14 Jésus dit, sagt Jesus, je prierai le Père ich werde zum Vater bitten, pour qu'il Vater vous donne un bitten, autre consolateur. dass er euch gibt einen anderen Tröster. Le Saint-Esprit n'était pas encore dans sa plénitude Der Heilige Geist war nicht in der Vollmacht da gewesen, jusqu'à ce que Jésus soit crucifié. bis Jesus ist gekreuzigt Et worden. c'est pas la mort de Jésus-Christ. Und durch den Tod von Jesus, Et quand il monte, und als er ist auferstanden, que nous recevons le Saint-Esprit. wo wir jetzt den Heiligen Geist C'est bekommen. pourquoi il dit à ses disciples, Wegen dem sagt er seinen Jüngern, il est avantageux que je m'en aille, es ist besser, was ich jetzt gehe, afin que vous recevez le Saint-Esprit. dass ihr den Heiligen Geist bekommt. Vous recevrez le Saint-Esprit. Ihr werdet den Heiligen Geist bekommen.
Donc par la mort de Jésus, Eben, durch den Tod von Jesus, par sa souffrance, durch seine Leiden, il nous a donné un don, hat uns eine Gabe gegeben. le don du Saint-Esprit, Die Gabe vom Heiligen Geist, disponible pour vous et moi aujourd'hui, die für alle öffentlich ist, für euch, für mich. puisqu'il a marché par le Saint-Esprit aussi. Weil er hat ja auch mit dem Heiligen Geist gewandelt. La Bible dans Exode 25, 37 Die Bibel sagt in 2. Mose 25, 37, nous dit que la lampe, le chandelier devait éclairer en face, dans la table de pain. eben, dass der Leuchter muss den Schaubrottisch erleuchten. Alors, Also, vous savez que on a pour étudier la parole de Dieu, le pain de Dieu, das Wort Gottes, das Brot des Lebens zu studieren, on a besoin de la lumière du chandelier. haben wir das Licht vom Leuchter nötig. On ne peut pas étudier la parole de Dieu sans le Saint-Esprit. Wir können nicht die Bibel studieren ohne den Heiligen Geist. C'est pas la lumière du chandelier Es ist dort mit dem Licht von dem Leuchter, que je peux étudier la Bible. dass ich das Buch studieren kann. C'est pourquoi le chandelier était en face de la table de pain. Wegen dem war es neben dem Schaubrottisch. Combien d'entre nous demandons le Saint-Esprit lorsqu'on étudie la parole? Wie viele von uns den Heiligen Geist bitten zu kommen, wenn wir das Wort Gottes studieren? Quand David dit dans le psaume 119, verset 105, Wenn David sagt in Psalm 119, 105, ta parole est une lampe à mes pieds, dein Wort ist eine Lampe bei meinen Füßen. une lumière sur mes chantiers. Eben ein Licht von meinem Weg. Le Saint-Esprit nous permet de marcher dans la lumière. Eben der Heilige Geist gibt uns das Recht zu laufen mit dem Licht. Et quand nous recevons le Saint-Esprit, Und wenn wir den Heiligen Geist bekommen, on accomplit ce que Jésus a dit erfüllen wir, was Jesus hat gesagt. dans Matthieu 5. In Matthäus 5, Vous êtes la lumière du monde. ihr werdet das Licht in dieser Welt sein. Vous êtes la lumière du monde. On n'allume pas une lampe pour le mettre sur le boisseau, Aber wir tun nicht das Licht an, um es zu verstecken. mais on le met au-dessus Aber wir tun es aufentun, dass es alle sehen. pour qu'il éclaire tout le monde dans la pièce. Dass es dort alle erleuchten im Raum. Vous vous rappelez les vierges folles? Aber erinnert euch an die Jungfrauen, die 10 Elles Jungfrauen. n'avaient pas l'huile. 5 von denen haben kein Öl gehabt. Alors, est-ce que nous demandons l'huile à Dieu tous les jours? Verlangen wir täglich Öl von Gott? Parce que nous avons besoin d'huile pour pouvoir marcher avec Dieu. Weil wir haben das Öl nötig, um mit Gott zu laufen. Vous et moi, nous ne pouvons pas aimer Dieu nous-mêmes. Weil wir können aus uns aus Gott nicht lieben. Romains 5, verset 5. Römer 5, Vers 5, Nous dit Vers 5, c'est le Saint-Esprit qui nous donne encore l'amour de Dieu dans notre cœur. dass es noch der Heilige Geist ist, der gibt uns die Liebe, was wir Gott lieben können. Comment nous pouvons aimer Dieu? Wie können wir Gott lieben? Jésus a donné ce qui peut nous aider à aimer Dieu. Jesus hat uns alles gegeben, was wir Gott lieben können. C'est pourquoi dans Galates 5, Wegen dem in Galater 5 il dit le fruit de l'Esprit. heisst die Frucht des Geistes, Pas les fruits de l'Esprit, nicht die Früchte, mais le fruit de l'Esprit. aber die Frucht C'est l'amour. ist die Liebe. C'est l'amour. Es ist die Liebe. Et il n'y a qu'un seul fruit. Und es hat nur eine Frucht. C'est pourquoi la joie, Wegen dem die Freude c'est l'amour qui s'extériorise. ist, C'est l'amour qui s'extériorise, qui sort, eben qui s'exprime. ist die Liebe, die sich dort manifestiert. La paix, Der Frieden c'est l'amour dans le repos. ist die Liebe im Dans le repos. dans le Repos, ja. Wenn man sich dort erholen. La patience, Geduld c'est l'amour dans l'épreuve. ist die Liebe in der Prüfung. La douceur, La douceur, ouais, la douceur quand on est doux, wenn man ist nicht aufregend, c'est voilà, l'amour qui déborde. ist die Liebe, die überfließt. La bonté, Eben die Güte c'est l'amour dans l'action. ist die Liebe in Aktion. La fidélité, Die Treue c'est l'amour dans la lutte. ist die Liebe, wenn sie dort kämpfen. La tempérance, Eben das Temperament c'est l'amour discipliné. ist die Liebe, die ist Lorsque je reçois le diszipliniert. Saint-Esprit, Wenn ich eben den Heiligen Geist il bekomme, produit tous ces fruits wird er all die Früchte qui sont les produzieren, différentes facettes de l'amour. die verschiedene Facetten von der Liebe sind. Et c'est ça la bonne nouvelle. Und das ist ja die gute Botschaft. Par le chandelier, Durch den Leuchter, Dieu dit voilà ce que j'ai pour toi pour que tu puisses briller dans le monde. weil was ich für dich habe, dass du kannst leuchten in dieser Welt. Le chrétien doit être une lampe dans le monde. Weil der Christ muss ja das Licht sein in dieser Welt. Quand j'ai accepté de passer par la porte, Wenn ich angehen, dass ich durch die Tür gehe, que j'accepte de mourir sur l'autel des sacrifices, wenn ich bereit bin zu sterben auf dem Altar et que je me baptise à la cuve des reins, und wenn ich mich je dann ressuscite taufen avec Jésus, und wieder auferstehe mit Jesus,
J'entre dans la tente d'assignation. werde ich ins Heilige J'ai la hineingehen. parole de Dieu, les 6 pains, la parole de Dieu. Dort habe ich eben das Wort Gottes. J'ai le chandelier pour briller. Dann nachher habe ich noch den Leuchter für das Leuchten. Vous voyez comment le sanctuaire est clair pour notre marche avec Dieu. Sehen Sie, wie das Heiligtum leuchten für unseren Weg mit Gott zu laufen. C'est pas la lumière qu'on peut être témoin pour Dieu dans le monde des ténèbres. Es ist eben durch das Licht, das man Zeugen für Gott sein in dieser Welt. C'est pourquoi la prochaine étude, Wegen dem, der nächste Studium, nous verrons werden wir sehen, la bonté de Dieu die Güte von Gott, lorsqu'on verra les autres parties du sentier wenn wir die anderen Abteile vom Heiligen werden sehen. qui montrent notre chemin avec Also, Jésus. Unser Weg zeigt mit Jesus. Et c'est pourquoi nous sommes contents Wegen dem sind wir freudig, que le sentier nous a été donné pour nous montrer comment on est où est-ce qu'on marche avec Dieu. dass uns das Heiligtum aufzeigen kann, wo wir mit Gott stehen. Et nous allons laisser cette petite vidéo pour vous, Jetzt werden wir das Video laufen. où vous allez voir, admirer la beauté du sentier Da par la könnt ihr porte. die Herrlichkeit vom Heiligtum sehen. On se dit à la prochaine étude, Und wir sagen uns bis zum nächsten Mal, que Dieu vous bénisse. dass Gott euch mag segnen.